doit parler selon le temps, celui qui veille sur la chose publique, à la poupe de la ville, tenant la barre et défendant ses paupières contre le sommeil. En effet, si nous agissons bien, c'est à un Dieu que nous le devons. Mais si quelque malheur arrive, que cela ne soit pas, et Théoclès seul sera en proie aux 1000 clameurs de la ville et aux accusations tumultueuses des citoyens. Que Zeus préservateur, digne de ce nom, vienne en aide à la ville des Cadméiones. Maintenant, il faut que chacun de vous, celui qui est encore dans la fleur de la jeunesse et celui qui est mûr par les années, montre l'accroissement de ses forces et fasse tout pour défendre comme il est juste la ville et les hôtels de nos dieux, afin que ceux-ci ne soient point privés de leurs honneurs. Et vos enfants, et cette terre maternelle, votre très chère nourrice. En effet, c'est elle qui a porté le poids de votre enfance, tandis que vous rampiez tout petit sur son sein, et qui vous a nourri pour être des guerriers dévoués, et la défendre dans ce danger. Jusqu'à ce jour, un Dieu nous a favorisés, et depuis que nous sommes assiégés, la guerre vous a été bonne par l'aide des dieux. Mais voici qu'il a parlé, le divinateur, le berger des oiseaux, qui entend des oreilles et de l'esprit, sans le secours du feu, et par un art infaillible, les oiseaux fatidiques. Ce dispensateur d'augure dit qu'un grand assaut des Argiens se prépare contre la ville dans les embûches de la nuit. Donc tous, hâtez-vous aux créneaux et aux portes des murailles. Armés, couverts de cuirasses, debout sur le faîte des tours, au seuil des portes, soyez fermes et ne craignez point la foule des assiégeants. Un Dieu nous donnera le dessus. J'ai envoyé des espions et des éclaireurs du côté de l'ennemi. Je suis certain qu'ils ne se tromperont point de route. Et dès que je les aurai entendus, je serai à l'abri des surprises. Et Théoclès, très excellent roi des Cadméiones, me voici ayant de sûres nouvelles de l'armée ennemie. J'ai vu tous leurs préparatifs. 7 guerriers, chefs farouches, recevant dans un noir bouclier le sang d'un bœuf égorgé, les mains teintes de sang, ont juré par Arès, Aignan et Phobos altérés de sang, de dévaster la ville et de renverser la citadelle des Cadméiones par la force, ou de mourir en arrosant cette terre de leur sang. Puis de leurs mains, ils ont suspendu au char d'Adrastos les souvenirs qui seront envoyés à leurs parents dans leur demeure, et ils ont versé des larmes, mais sans nulle pitié dans leur bouche. Leur âme de fer, ardente et furieuse, brûlée de la rage de lions qui se jettent les uns sur les autres. Tu sais, sans retard, ce qu'ils ont fait. Je les ai laissés tirant au sort les portes où chacun d'eux conduirait sa troupe. C'est pourquoi choisis les meilleurs guerriers de la ville et place-les comme chefs au seuil des portes, promptement. Déjà, l'armée des Argiens approche et marche à travers la poussière, et la blanche écume qui tombe par flocons des naseaux des chevaux souille la plaine. Fais promptement tout ce qu'il faut contre elle. Moi, je veillerai fidèlement tout le jour, afin que tu apprennes clairement ce qui se passe au dehors, et que tu ne sois point surpris. Oh Zeus! Et toi, Gaïa, et vous, Dieu protecteur de la ville, imprécation Érini toute puissante d'un père, ne laissez pas ma ville prise par les ennemis, détruite jusque dans ses fondements et dispersée, elle où l'on parle la langue de l'Hélade, où sont vos demeures familières. Que cette ville, la libre terre de Cadmos, ne soit jamais soumise au joug de la servitude. Soyez notre soutien. Je parle pour des intérêts qui nous sont communs, car une ville toujours prospère honore les daimons. Épouvantée, je crie, en proie de grandes et terribles afflictions. L'armée se rue hors du camp. L'immense foule des cavaliers abonde et se précipite. La poussière aérienne m'apparaît, muette et véridique messager. Le trépilement des sabots frappant la plaine approche et vole. Il retentit comme l'irrésistible torrent qui roule du haut des montagnes. Yo! Yo! Dieu! Déesse! Détournez le malheur qui se rue. L'armée au bouclier blanc, avec une clameur qui franchit nos murailles, s'avance en ordre de bataille et se jette impétueusement sur la ville. Qui
pas le bruit strident des boucliers? Quand donc? Si ce n'est maintenant, supplierons-nous avec des voiles et des couronnes. Je suis épouvantée de ce bruit. Ce n'est certes pas le son d'une seule lance. Que feras-tu? Abandonneras-tu cette terre, ô Arès, antique enfant de ce sol? Ô Dieu, qui resplendit d'un casque d'or, regarde la ville que tu as tant aimée autrefois. Dieu, protecteur de cette terre, venez tous. Voyez cette troupe de vierges qui vous supplie de détourner d'elle la servitude. Autour de la ville, le flot des guerriers aux casques à crinière, la tempête furieuse d'Arès retentit. Oh, Zeus, Père universel, repousse au loin l'assaut de nos ennemis. Les Archiens enveloppent la ville de Cadmos, et la terreur des armes et les freins dans la bouche des chevaux crient le carnage. Les 7 chefs farouches de l'armée ennemie, resplendissant de l'éclat des armes, chacun à l'endroit marqué par le sort, sont debout aux 7 portes. Toi, fille de Zeus, amie du combat, sois la protectrice de la ville, ô Pallas. Toi, roi hippique, maître de la mer, qui frappe les flots de ton trident, Poséidon, délivre-nous de nos terreurs. Toi, Arès, protège ouvertement la citadelle de Cadmos. Toi, Kypris, aïeul de notre race, détourne le malheur loin de nous, qui sommes issus de ton sang. Nous voici devant toi, invoquant l'aide des dieux par nos prières suppliantes. Et toi, roi des loups, tueur de loups, sois la ruine de l'armée ennemie. Et toi, fille de Lato, bande bien ton arc, chère Artémis. J'entends le retentissement des chars autour de la ville. Ô puissant terrain, les noyeux crient lugubrement autour des essieux, chère Artémis. Les terres est hérissées de lances furieuses. Quelle destinée notre ville va-t-elle subir? Qu'arrivera-t-il? Qu'en décident les dieux? La pluie des pierres se rue sur les hauts créneaux. Oh, cher Apollone, le bruit des boucliers recouverts d'airain retentit aux portes et le signal sacré du combat est parti de Zeus. Et, ô toi, bienheureuse Ranonka, hors les murs, protège ouvertement la ville aux 7 portes. Dieu tout-puissant, Dieu, déesse, suprême gardien de cette terre, ne livrez pas la ville à cette armée étrangère pour être dévastée par la guerre. Entendez les justes prières des vierges suppliantes. Cher Daimon, protecteur de la ville, montrez que vous l'aimez, que vous avez le souci des hôtels publics et que vous les défendez. Souvenez-vous des nombreux sacrifices orgiaques célébrés par les citoyens. Je vous le demande, insupportable brute, détester les sages, se prosterner en hurlant et en criant devant les images des dieux qui protègent la ville. Est-ce ce qu'il y a de mieux à faire pour elle et pour le peuple assiégé? Plaise aux dieux que dans le malheur ou dans la prospérité je n'habite jamais avec aucune femme femelle. Si la fortune les favorise, leur impudence est intolérable. Si la terreur les saisit, le mal n'en est que plus grand pour la ville et pour la maison. Maintenant, par votre tumulte et par vos courses insensées, voici que vous avez jeté le lâche découragement parmi les citoyens et que vous aidez grandement les forces de l'ennemi. Ainsi, nous nous déchirons nous-mêmes. C'est ce qui arrive quand on habite avec des femmes. Mais si quelqu'un n'obéit pas à mon ordre, homme, femme ou ce qui tient le milieu, une sentence de mort sera rendue contre eux et aucun n'échappera au supplice de la lapidation. Le souci de l'homme est que la femme ne se mêle pas de ce qui se passe au dehors. Si elle reste enfermée dans la demeure, elle n'est d'aucun danger. As-tu entendu ou n'as-tu pas entendu? Parlez-je à une sourde? Oh, cher enfant de Lycos, je m'épouvante en entendant le fracas des chars retentissants, tandis que les moyeux crient en tournant et que les chaînes des freins durcis au feu sonnent dans la bouche des chevaux, sans cesse. Et quoi? Le marin trouve-t-il la voie du salut en se réfugiant de la proue à la poupe pendant que la nef est assaillie par les flots de la mer? Le réfugié
réfugiant auprès des images antiques des dieux et confiant en eux, je suis accouru. Quand le retentissement de cette terrible pluie d'hiver s'est jeté sur nos portes, alors, saisi de terreur, j'ai élevé mes supplications aux dieux afin d'obtenir leur aide pour la ville. Priez-les pour qu'ils défendent nos murailles contre la lance des ennemis. Oui, cela regarde les dieux. Les dieux désertent une ville qui a été prise d'assaut, dit-on. Puisse, moi vivante, l'assemblée des dieux ne jamais l'abandonner. Que je ne vois jamais notre ville envahie par l'ennemi et en proie à l'ardent incendie. N'amenez pas notre ruine en invoquant mal les dieux. L'obéissance, femme et mère du salut, j'ai dit. Mais la puissance des dieux est au-dessus de tout. Souvent, elle donne de la force dans le malheur et elle chasse de nos yeux les nuages suspendus des calamités Il amères. appartient aux hommes d'égorger les victimes et de faire les sacrifices aux dieux quand l'ennemi approche. Vous devez vous taire et rester enfermés dans vos demeures. Grâce à la protection des dieux, nous habitons une ville encore invaincue et nos murailles nous défendent de la multitude des ennemis qui nous fait des reproches. Je ne vous blâme point d'honorer la race des dieux, mais n'empêchez pas les citoyens de courir aux armes. Restez calmes et ne vous épouvantez pas hors mesure. Quand j'ai entendu ce fracas soudain, saisi d'épouvante, je me suis réfugiée dans cette acropole. Retraite vénérable. Maintenant, si vous entendez parler de morts et de blessés, ne vous répandez pas en lamentation sur eux, car Arès se repaît du carnage des vivants. Mais j'entends le hennissement des chevaux. Entends-le, mais garde-toi de l'entendre trop. La ville gémit dans ses fondements, il nous encercle. C'est à moi de m'en occuper. J'ai peur. Le bruit s'accroît au fort. Ne te tairas-tu point, n'en dis rien dans la vue. Oh, vous tous, oh Dieu, ne livrez pas nos murailles. Misérable, ne te tairas-tu pas. Oh Dieu de la ville, gardez-nous d'être réduits en servitude. C'est toi qui nous réduis en servitude, moi et toute la ville. Oh, Zeus tout-puissant, lance ton trait contre nos ennemis. Oh Zeus, pourquoi as-tu créé cette race de femmes? Aussi misérable que les hommes, si la ville est prise. Encore des cris de mauvaise augure en embrassant ces images des dieux. L'épouvante et la terreur égarent ma langue. Ce que je te prie de m'accorder est peu de choses. Dis vite et vite, je saurai. Tais-toi, ô malheureuse, et n'effraie point les nôtres. Je me tais. Je subirai la destinée commune. Je préfère ces paroles aux autres. De plus, laisse ces statues et par de meilleures prières, supplie les dieux d'être nos compagnons dans le combat. Puis, quand tu auras entendu mes vœux, chante le chant sacré, le chant viril, qui s'élève au milieu des solennités sacrées des Hellènes, qui donne confiance aux amis et dissipe la crainte que donne l'ennemi. Ô Dieu de la ville et de la terre, ô Dieu des champs et de l'agora, aux sources de Dirkay, à l'Isménos, je jure, si la victoire est à nous, et si la ville est sauvée, d'égorger des brebis sur les autels des dieux, de leur sacrifier les taureaux, et de consacrer en trophée dans leur demeure divine les armures et les dépouilles prises à l'ennemi. Tels sont les vœux qu'il faut adresser aux dieux, sans gémissement, sans lamentations vaines et sauvages. En effet, vous n'en échapperez pas davantage à la destinée. Pour moi, je vais placer nous 7 issus des murailles, les 6 guerriers, et moi le 7e, les meilleurs adversaires des ennemis, avant que les rapides nouvelles, que les rumeurs qui volent et se multiplient, ne mettent tout en feu dans cette nécessité. Je le ferai, mais la crainte n'est point apaisée dans mon cœur, et les inquiétudes l'oppressent d'épouvante à cause de l'ennemi qui enveloppe nos murailles. De même que la colombe qui nourrit ses petits redoute pour eux les serpents qui se glissent dans le nid. Et voici qu'ils approchent des tours, en foule et par masse serrée. Qu'arrivera-t-il de moi? Ils lancent contre les citoyens les rudes pierres qu'ils ont saisies. Par tous les moyens, ô
serez abandonnés aux ennemis. Ce pays fertile est la source de Dirkay, la plus salutaire de toutes les eaux qu'envoie Poséidon qui entoure la terre, et les enfants de Thétis. C'est pourquoi, ô Dieu, protecteur de la ville, envoyez à ceux qui sont hors nos murailles l'épouvante qui trouble les guerriers et fait jeter les armes, et donnez la victoire aux nôtres. Et, protecteur de la ville, toujours présent dans vos demeures, soyez touchés des prières que nous vous adressons à haute voix. Il serait lamentable que la ville, 1000 fois antique, fût engloutie dans le Hadès, en proie à la lance, réduite en servitude, souillée de sang, dévastée honteusement par l'homme achaïen et la volonté des dieux, et que les femmes, jeunes et vieilles, les vêtements déchirés, fussent traînés par les cheveux comme des juments, et toute la ville retentirait des 1000 clameurs des captives mourantes. Je crains cette destinée terrible. Il serait déplorable que des vierges, avant la solennité des noces, fussent entraînées loin de la demeure. En effet, la mort serait une destinée plus heureuse. Car une ville saccagée souffre d'innombrables maux. On entraîne, on tue, on allume l'incendie, toute la ville est infectée de fumée. Arès, le dompteur de peuple furieux, étouffe toute piété. La ville retentit de confuses clameurs, la multitude ennemie l'enveloppe d'une muraille hérissée. L'homme est tué par l'homme avec la lance. Les vagissements des enfants à la mamelle et tout sanglant retentissent. Voici les rapines, compagnes des tumultes. Celui qui va piller se heurte à celui qui a pillé. Ceux qui n'ont rien encore s'appellent les uns les autres. Aucun ne veut la moindre part, mais tous veulent la plus grande portion de la proie. Qui pourrait tout raconter? Toutes sortes de fruits épars sur la terre pénètrent de douleurs qui les rencontrent. Spectacle amer pour les intendantes. Les innombrables présents de la terre sont emportés par les eaux fangeuses. Les jeunes filles, brusquement assaillies par le malheur, nouveau pour elles, seront les misérables esclaves d'un guerrier heureux, d'un ennemi. Et la seule espérance qu'il leur reste est de s'engloutir dans la ténébreuse mort qui met fin aux lamentables misères. Amis, cet éclaireur, je pense, nous apporte du nouveau de l'armée ennemie. Il accourt en grande hâte. Le roi lui-même, le fils d'Oedipe, s'accroche afin d'apprendre la nouvelle du messager. Comme ce dernier, il hâte sa marche. Bien instruit, je dirais clairement ce que l'ennemi prépare, et chacun de ceux que le sort a marqués pour attaquer les portes. Déjà, Tydeus frémit de colère à la porte Proïtide, car le divinateur défend de passer le fleuve Isménos, les signes sacrés n'étant pas propices. Et Tydeus, furieux et avide du combat, tel qu'un dragon sous les ardeurs de midi, pousse des cris et outrage le prudent divinateur Amphiaraos, lui reprochant de fuir lâchement la mort et le combat. En criant ainsi, il secoue les épaisses aigrettes, crinières de son casque, et les clochettes d'airain qui pendent de son bouclier sonnent la terreur. Il porte sur ce bouclier un emblème orgueilleux, l'Ouranos, resplendissant d'astres, et au centre, Sélénée, éclatante et pleine, reine des étoiles, œil de la nuit, rayonne. Furieux et fier de ses armes magnifiques, il pousse des clameurs sur les rives du fleuve, ivre du combat, comme les talons, haletant contre les freins qui s'emportent, désirant le son de la trompette. Qui lui opposeras-tu? Qui défendra la porte de Proïtos? Les barrières une fois rompues, qui aura la force de le contenir? Moi, je ne redoute point des ornements guerriers. Les emblèmes ne font pas de blessures. Les aigrettes et les clochettes ne mordent point sans la lance. Cette nuit que tu dis être ciselée sur le bouclier et qui resplendit des astres de l'Ouranos est peut-être un signe fatal pour cet homme. Si la nuit tombe sur ses yeux mourants, cet emblème orgueilleux aura été pour qui le porte un présage véritable et certain, et il aura prédit lui-même le terme de sa démesure. Moi, j'opposerai à Tydeus, comme défenseur de la porte, le brave fils d'Astacos, issu d'une race illustre, trône du devoir, qui hait les paroles impudentes, qui méprise la honte, et n'a point coutume d'être un lâche. Mélanippos, enfant de cette terre,
est issu des guerriers nés, des dents semées, de ceux qu'Arès épargna. Arès décidera du combat par ses dés, mais il est juste que Mélanippos détourne la lance ennemie du sein de la mère qui l'a conçue. Que les dieux donnent la victoire à notre défenseur, à celui qui combat pour la ville et pour la justice. Mais je crains de voir l'égorgement sanglant des nôtres. Oui, que les dieux lui accordent de vaincre, heureusement. Capaneus a été marqué par le sort pour la porte d'Électra. C'est un autre géant, plus grand que le premier, et son insolence n'est pas d'un homme. Il lance contre nos murailles des menaces horribles. Puisse la destinée ne pas les accomplir. Il dit qu'il renversera Théba, que les dieux y consentent ou non. La foudre de Zeus tombant sur la terre ne l'arrêterait pas. Il compare les éclairs et les coups de foudre aux chaleurs de midi. Il porte pour emblème un homme nu, un pyrophore, qui tient à la main une torche flamboyante et qui crie en lettres d'or « Je brûlerai la ville !» Envoie contre ce guerrier, mais qui marchera contre lui? Qui aura l'intrépidité d'affronter ce vantard? En face de cette insolence, l'avantage est pour nous. La langue est la vraie révélatrice des pensées impudentes des hommes. Capaneus menace et se prépare à exécuter ses menaces. Il méprise les dieux, et bien que mortel dans son orgueil insensé, il crie vers le ciel ses outrages à Zeus. Je suis certain que la foudre va se ruer sur lui, et certes, elle n'est point semblable aux chaleurs du soleil à midi. Un guerrier lui sera opposé, le vigoureux Polyphontes, trop avare de paroles, mais irréprochable rempart, et à qui sont propices la bienveillante Artémis et tous les autres dieux. Dis-moi un autre que le sort a marqué pour une autre porte. Qu'il meure, celui qui menace la ville de ces mots terribles, que le trait de la foudre le perce, avant qu'il se rue dans nos demeures, et que sa lance orgueilleuse nous ait chassés de nos chambres virginales. Et maintenant, je dirais celui que le sort suivant a marqué pour les portes. Le troisième sort est tombé sur Éthéoclos, du casque d'airain renversé, afin qu'il mène sa troupe à la porte Néictide. Il contient ses chevaux écumant sous les freins et qui veulent se ruer sur les portes. Les muselières sifflent, avec un bruit sauvage empli des souffles furieux qui sortent de leurs naseaux. Son bouclier n'est pas orné d'un emblème ordinaire. Un hoplite monte les degrés d'une échelle pour renverser une tour ennemie, et il crie ces paroles gravées. Arès lui-même ne me repousserait pas de ses murailles. Contre ce guerrier, envoie quelqu'un qui réponde à notre confiance et qui sauve notre ville du joug de la servitude. Je l'enverrai, si par chance ce n'était déjà fait. Mégarus, fils de Créone, de la race des dents semées, et qui ne se fera pas précéder de paroles impudentes, il ne reculera pas, épouvanté par le souffle furieux des chevaux. Il mourra en payant ce qu'il doit à la terre qui l'a nourri, ou il suspendra dans la demeure de son père les armures et les dépouilles enlevées à Éthéoclos, l'image de l'homme et de la ville du bouclier. À un autre, ne crains pas de tout me dire. Je supplie les dieux que ce défenseur de notre foyer triomphe aussi, et qu'il arrive malheur à nos ennemis. Dans un esprit furieux, il se rue contre la ville avec des cris insensés. Mais que Zeus juge les regarde dans sa colère. Le quatrième, qui tient la porte voisine, celle donc à Athénée, est Hippomédon, doué d'une haute stature, et il marche en hurlant. Je l'avoue, j'ai été effrayé de le voir, faisant tournoyer comme une aire immense l'orbe de son bouclier. Et ce n'est point un ciseleur inhabile qui a gravé le bouclier. Typhon, soufflant de sa bouche qui vomit le feu, une noire fumée, sœur de la flamme aux 1000 couleurs. La cavité du bouclier creux est entourée de nœuds de serpents entrelacés. Et le guerrier hurle, plein de la fureur d'Arès. Il est ivre du combat, comme une tiasse, et l'épouvante le précède. Le choc de ce guerrier est à redouter, et déjà la terreur en tumulte est aux portes. D'abord, Onkapalas est dans la ville basse, auprès de la porte. Elle hait l'insolence de ce guerrier, et elle chassera l'horrible serpent loin de sa couvée. Hyperbios, le brave fils d'Orylops, a été choisi par moi pour lutter contre l'homme, et il ne prétend pas savoir à l'avance quelle sera sa destinée en une telle rencontre. Il est irréprochable par la stature,
le courage et les armes. Hermès les a mis face à face. Les deux guerriers combattront l'un contre l'autre, ainsi que les dieux ennemis qui sont sur les boucliers. L'un possède Typhon qui vomit le feu, mais le père Zeus se tient debout sur le bouclier de Hyperbios, tenant en main le trait flamboyant. Jamais quelqu'un a-t-il vu Zeus vaincu? L'amitié des daimons est ainsi partagée. Nous sommes avec les vainqueurs, eux avec les vaincus, s'il est vrai que Zeus l'emporte sur Typhon dans le combat. Telle sera donc la fortune des deux guerriers ennemis, et Zeus, dont l'image est sur le bouclier, sera le sauveur de Hyperbios. Je suis persuadée que celui qui porte sur son bouclier l'image du démon souterrain, de l'ennemi détesté de Zeus, cette image haïe des vivants et des dieux au long jour, tombera la tête la première devant nos portes. Qu'il en soit ainsi. Je dirai maintenant le cinquième, celui qui se tient devant la cinquième porte, auprès du tombeau d'Amphion, fils de Zeus. Il jure par la lance qu'il a en main, et qui est, assure-t-il, plus vénérable pour lui qu'un dieu, et plus cher à ses yeux, qu'il saccagera la ville des Calméiones malgré Zeus. C'est le fils au beau visage d'une mère montagnarde, un enfant homme qui pousse ses clameurs. Un duvet de poils naissants que multiplie la sève de l'âge fleurit sur ses joues. Il marche, l'esprit furieux, l'œil farouche, et n'ayant des vierges que le nom. Et ce n'est pas sans menace qu'il s'approche de nos portes. Sur son bouclier d'airain, abri sphérique de son corps, il porte, attaché par des clous, le fléau de Thèbes, la sphinx, mangeuse de chair crue, image brillante et ciselée. Sous elle, le monstre tient un homme, de sorte que les coups nombreux portent sur les Calméiones. Texte. Et il n'est pas venu pour se dérober au combat. Il n'a point fait un long chemin pour être déshonoré. Parthénopaios, l'Arcadien, tel est le guerrier qui, accueilli parmi les Argiens, leur paye le prix des soins reçus dans Argos, en lançant des menaces contre nos murailles. Puisse un dieu ne pas les accomplir. Si les dieux accomplissaient les menaces impies que méditent nos ennemis, oui, nos murs périraient bientôt jusqu'au fondement. Mais à celui-ci que tu dis être un Arcadien, j'opposerai un homme qui ne sait point se vanter, mais qui agit, Actor, frère de Hyperbios, qui ne permettra point que l'injure se rue au-dedans de nos portes, ni accroisse nos maux, ni qu'il entre ici, celui qui porte sur son bouclier l'image de la bête féroce du plus odieux des monstres. Cette image accusera elle-même celui qui l'aura apporté du dehors, quand elle recevra d'innombrables coups au pied de nos murailles. Puisse un Dieu accomplir mon augure. Les mots entrent dans mon cœur, et mes cheveux se hérissent lorsque j'entends les bruyantes menaces de ces hommes impies. Puissent les dieux les engloutir dans cette terre. Je dirais le sixième. Homme très sage et très brave, un divinateur, le vigoureux Amphiaraos. Il a été marqué pour la porte Moloïs, et il accable souvent de paroles injurieuses le robuste Tidéus, tueur d'hommes, perturbateur de sa ville, source de tous les maux pour Argos, ministre du meurtre et conseiller de malheur pour Adrastos. Puis, tournant les yeux vers ton frère, le robuste Polynices, il le nomme en partageant son nom en deux parties, 1000 querelles, et il dit ces paroles. C'est un travail agréable aux dieux, bon à raconter pour qu'il soit connu de nos descendants, que de dévaster, par l'envahissement d'une armée étrangère, sa ville natale et les dieux de sa patrie. De quel droit tarir la source maternelle? Comment ta patrie, soumise par ta violence, te sera-t-elle attachée jamais? Moi, à la vérité, j'engraisserai cette terre de mon sang, divinateur enseveli dans un sol ennemi. Nous combattrons, et j'espère que ma mort ne sera point honteuse. Ainsi parle le divinateur, en agitant son bouclier d'airain d'une rondeur parfaite, et qui ne porte aucun emblème dans le cercle. En effet, il ne veut point paraître le meilleur, il veut l'être. Les sages desseins naissent comme une moisson des profonds sillons de son âme. Je te conseille de lui opposer des adversaires sages et vigilants. Il est à redouter celui qui craint les dieux. Mauvaise destinée que celle qui fait d'un homme juste le compagnon d'hommes impies. La pire des choses est d'avoir de mauvais compagnons. On n'en recueille point de fruits,
car le champ de l'erreur n'en a point d'autre que la mort. En effet, quand un homme pieux monte sur une nef avec de vils matelots capables de tout oser, il périt avec cette race d'hommes impies. Ou, quand un homme juste vit au milieu de citoyens inhospitaliers et, oubliant les dieux, il est enveloppé innocent dans le même filet et il tombe, frappé comme le reste, sous le fouet d'un dieu. Mais, tel ce divinateur, fils d'Oicleus, homme prudent, juste, brave et pieux et grand prophète, a été mêlé contre son gré à ces hommes impies et injurieux. Mais quand ils reprendront leur longue route, il fuira aussi, et par la volonté de Zeus, il sera entraîné comme eux. Et j'espère qu'il n'assiégera point nos portes, non par lâcheté, mais sachant qu'il doit périr dans le combat si les oracles de Loxias sont véridiques. Or, ils ont coutume de se taire ou de dire vrai. Cependant, je lui opposerai un portier inhospitalier, le robuste Lasténès, vieux par la prudence et ayant toute la vigueur de la jeunesse. Son œil est prompt et sa main ne tarde pas à frapper de la lance l'endroit découvert par le bouclier. Mais c'est un don des dieux que le succès des mortels. Dieu, entendez nos justes prières. Faites que la ville soit victorieuse et détournez sur nos ennemis les maux que la lance nous apporte. Que Zeus, les ayant rejetés hors des murailles, les anéantisse de sa foudre. Je dirai maintenant le 7e, celui qui se tient devant la 7e porte, ton propre frère, qui jette ses vœux et ses imprécations contre la ville. Il veut, ayant pénétré dans nos murailles, proclamé par le héros, chanter le païen de la destruction, courir sur toi, et après t'avoir tué, tomber mort sur ton cadavre. Ou, si tu survis au combat, t'infliger l'ignominie de l'exil dont tu l'as frappé toi-même en le chassant de cette terre. Telles sont les clameurs du robuste Polynéikès. Il invoque tous les dieux de la patrie afin qu'ils le vengent en accomplissant tous ses vœux. Il porte un riche bouclier, récemment fait. Un double emblème y est figuré. Un homme en or d'un aspect guerrier que précède une femme majestueuse. Elle prétend, selon les paroles inscrites, qu'elle est la justice. Je ramènerai cet homme et lui rendrai sa ville, et il commandera dans la demeure paternelle. Je t'ai dit exactement tout ce qu'ils ont inventé. Tu n'auras point à me reprocher des rapports infidèles. Maintenant, c'est toi qui tiens le gouvernail. Race lamentable d'Oedipus! En horreur, mon Dieu, et frappé de démence par eux! Voici que les malédictions de mon père s'accomplissent. Mais il ne faut ni pleurer, ni gémir, ni exciter des gémissements insupportables. Nous saurons bientôt, Polynéikès le bien nommé, ce que fera cet emblème, et si ces lettres d'or, orgueilleusement gravées sur ton bouclier, et signe de ta démence, te ramèneront ici. Certes, si la fille de Zeus, la Vierge Justice, assistait cet homme de ses conseils et de ses actes, il réussirait aisément. Mais ni quand il quitta l'obscure matrice, ni enfant, ni adolescent, ni même quand ses joues eurent été couvertes d'une barbe épaisse, jamais la justice ne l'a regardée, ni jugé digne d'elle. Et ce n'est pas aujourd'hui qu'elle lui viendra en aide pour le malheur de la patrie. Certes, elle serait nommée d'un faux nom, la justice, si elle venait en aide à un homme qui ose tout. C'est ce que je crois, et je combattrai moi-même contre lui. Qui donc est le plus justifié pour agir ainsi? Je combattrai ennemi contre ennemi, roi contre roi, frère contre frère. Allons, qu'on m'apporte promptement mes clés, ma lance et ce qu'il faut pour m'abriter des pierres. Non! Oh, le plus cher des hommes, fils d'Oedipus, ne sois pas semblable à cet homme qui parle si mal.
C'est assez que les Cadméiones combattent contre les Argiens. De ce sang, on peut se purifier. Mais le meurtre mutuel de deux frères, aucun temps ne peut effacer ce crime. Le malheur, la mort, les fins, mais la honte d'un guerrier. Elle ne s'efface pas. Quelle fureur! Enfant, prends garde, que l'aveugle colère, la folie du combat ne t'entraîne. Étouffe tout d'abord un désir mauvais. Un dieu pousse les choses à cette fin. Que la race de Laios, odieuse Phoibos, descende donc tout entière, emportée par les vents, vers les flots du Cocytos. Un désir féroce t'entraîne aux fruits amers du meurtre, à l'effusion d'un sang interdit. La noire implication de mon père peut être accomplie. Elle me presse, les yeux secs de larmes. Hâte point ta mort. Tu ne seras point appelé lâche pour avoir sagement sauvé ta vie. La noire et tempétueuse Érynie sortira de ta demeure si les dieux acceptent un sacrifice de tes mains. Les dieux nous ont oubliés depuis longtemps. Ils ne demandent que notre mort. Pourquoi, comme des chiens, flatterions-nous notre sort? Maintenant, un daimon te presse, mais un dieu peut changer de dessein et faire souffler un vent plus favorable. Maintenant, c'est un ouragan. Ce sont les implications d'Oedipus qui déchaînent cet ouragan. Elles n'étaient que trop véridiques, ces images de mes visions nocturnes, spectres qui partageaient les liens paternels. Laisse-toi persuader par les femmes, bien que tu ne les aimes pas. Vite, et sois bref. Ne te rends pas à la 7e porte. Je suis aiguisé, tes paroles ne m'émousseront pas. Les dieux sont avec les victorieux, même lâches. Non! Il ne convient pas que ceci soit dit à un non plus. Mais tu veux verser le sang de ton propre frère. Les malheurs que les dieux t'envoient, tu n'y échappes pas. Je suis saisie d'horreur. La déesse destructrice de la famille, dissemblable aux dieux, véridique prophétesse de malheur, l'Érynie invoquée par l'imprécation du père, accomplit les exécrations furieuses d'Oedipus frappé de démence. Afin de perdre les fils, la discorde précipite les choses. Le barbare Calypse, envoyé des Scythes, le farouche partageur des biens, le fer cruel leur dispensera la part de terre qui suffit aux morts. Car ils n'auront rien de leur vaste champ. Quand ils se seront égorgés, l'un, l'autre, et quand la poussière aura bu le sang noir du meurtre, qui les purifiera? Qui les lavera? Ô calamité nouvelle, ajoutée aux antiques calamités de cette race. Je parle du crime ancien, promptement puni, qui reste attaché à la 3e génération. Cette faute de Laios, commise malgré Apollon, qui lui avait ordonné 3 fois par les oracles pythiques, là où est le nombril de la terre, de mourir sans enfant et de sauver la ville. Mais entraîné par une douce imprudence, Laios engendra sa propre mort. Le parricide Oedipus qui féconda incestueusement le sein qui l'avait nourri et engendra aussi une race sanglante. Un délire a uni les époux insensés. C'est une mer, roulant ses flots de calamité. L'un tombe, l'autre monte 3 fois plus haut et gronde autour de la poupe de la ville. Il n'y a contre lui d'autre abri pour nous que d'étroites murailles. Je tremble qu'avec ces rois la ville périsse. Elles accourent, les catastrophes des antiques exécrations. La dernière tempête se lève, épargnant les pauvres, mais elle ne passera point que les richesses trop lourdes des marchands ne soient jetées hors de la nef. Qui d'entre les hommes fut plus honoré qu'Oedipus par les dieux, les citoyens et la multitude des vivants quand il eut délivré cette terre de la Sphinx, fléau des mortels? Mais dès qu'il eut appris, l'infortuné, que ses noces étaient malheureuses, saisi de désespoir et de fureur, il commit un double malheur. De cette main qui avait tué son père, il s'arracha les yeux.
Ses yeux, plus chers que ses enfants, et plein de colère. Contre ses enfants, il lança des imprécations terribles et il souhaita qu'il partageât ses biens à main armée. Maintenant, je tremble que la rapide Érimie n'accomplisse ses vœux. Reprenez courage, enfants nourris par vos mères. La ville a échappé aux jougs de la servitude. Les menaces vantardes de ces hommes farouches sont tombées. La ville est tranquille. Et la nef a résisté aux coups multipliés des flots. Nos murailles nous protègent. Et nous avons fortifié nos portes de guerriers irréprochables. Dans l'ensemble, tout va bien. À 6 d'entre elles, nous l'avons emporté. Mais à la 7e, Apollone, le Vénérable, a puni sur la race d'Oedipus l'antique faute de Laios. Que nous arrive-t-il encore? La ville est sauvée, mais les rois nés de la même semence. Que dis-tu? Je suis saisie de terreur à tes paroles. Écoute avec calme. Les fils d'Oedipus. Oh, malheureuse, je prévois le malheur que tu vas m'annoncer. Ils sont tombés tous de mort. Ils en sont venus là. Chose horrible. Achève. La terre a bu leur sang versé par un meurtre mutuel. Ainsi, ils se sont égorgés de leurs mains fraternelles. Oui, tous deux sont morts. Le même Daimon les a frappés à la fois. Un même destin a détruit la malheureuse race. Il faut en gémir et s'en réjouir, car la ville est sauvée. Mais les chefs, les 2 princes, avec le fer skythique, ont fait le partage des biens paternels. Ils en posséderont tout ce qui suffira à leur sépulture, poussés à leur ruine par les terribles exécrations du père. Oh, grande Zeus, et vous, Dieu protecteur de la ville, qui avez daigné défendre la citadelle de Cadmos, dois-je me réjouir et glorifier Zeus, protecteur de la ville? Ou pleurerai-je les lamentables chefs de guerre morts sans enfants, et qui, selon le sens véridique de leur nom, ont péri par leur impiété? Ô noire et infaillible imprécation sur la race d'Oedipus, un froid terrible envahit ma poitrine. J'entonne pour la tombe un chant d'Ityade, puisque je sais les morts sanglants misérablement tués. Certes, leurs âmes se sont rencontrées sous un présage funèbre. L'exécration de leur père les a poursuivis inexorablement jusqu'à la fin. La faute de Laios, qui n'obéit point à l'oracle, a eu son effet. Et au-delà, mon inquiétude pour la ville demeure. Les oracles ne mentent point. Oh, vous, très déplorable, vous avez commis ce crime incroyable. Cette horrible calamité n'existe plus seulement en paroles. Voilà qui parle clair. Voici, sous nos yeux, ce qu'avait raconté le messager. Notre double angoisse, double meurtre de 2 hommes qui se sont tués l'un l'autre. Calamité accomplie d'une double destinée mauvaise. Que dirais-je? Si ce n'est que le malheur a suivi le malheur dans cette famille. Oh, amis, avec le vent des lamentations, agitez vos mains autour de vos têtes et faites le bruit des rames qui, sur l'Achéron, poussent la théorie sa voile noire, ignorée d'Apollone et de Hélios, vers la terre sombre qui contient tous les mortels. Yo, yo! Insensé, sourd à la voix de vos amis, insatiable de misère.
qui avez voulu par la violence et le combat, malheureux, vous saisir de la demeure paternelle. Malheureux, oui. Eux qui, par un double meurtre, ont achevé la ruine de leur maison. Non! Vous qui avez renversé la demeure paternelle, qui n'avez songé chacun qu'à votre propre monarchie, c'est le fer qui vous a concilié. Oui, la puissante Irénie vient d'accomplir l'imprécation d'Oedipus. Percée à travers le cœur et les flancs fraternels. Aïe, aïe! Frappée par un démon ennemi, aïe, aïe! Malédiction d'un égorgement mutuel. La blessure a traversé la poitrine. Ils ont été frappés dans leur corps et dans leur race. Indicible fureur, destinée terrible suscitée par les exécrations d'un père. Les gémissements ont pénétré la ville. Les murailles gémissent. Et gémit toute cette terre, amie de ces hommes. Elles resteront à d'autres, ces richesses pour lesquelles ils ont souffert et qui ont amené leur querelle et leur mort. Leurs biens, ces furieux se les ont partagés. Et chacun d'eux a eu sa part égale. Mais ceux qui les aimaient blâment l'arbitre. Arès ne me plaît pas. Tous deux sont couchés, frappés par le fer. Frappés par le fer, ils ont chacun leur part. Laquelle, diras-tu? Une place au tombeau de leurs ancêtres. Une grande lamentation monte vers eux dans la demeure et déchire ma poitrine. Et songeant à tant de misère, je gémis sur moi et sur leur malheur. Et je verse de vraies larmes de mon cœur qui se consument en pleurant ces deux rois. Maintenant, on peut parler de ces frères malheureux et des maux innombrables dont les citoyens ont été accablés par eux, et du carnage de tant de guerriers étrangers. Entre toutes celles qui ont conçu, malheureuse la mère qui les a enfantés. Elle eut son fils pour époux, et elle conçut ceux-ci qui viennent d'expirer égorgés de leurs mains fraternelles. Fraternelles? Oui, leurs mains ont commis ce crime horrible. Une discorde furieuse a ainsi terminé leur querelle. Leurs haines se sont apaisées. Leurs vies se sont mêlées sur la terre tachée de leur sang. Certes, ils sont maintenant du même sang. C'est un amer arbitre, cet étranger d'outre-mer sorti du feu, le fer aigu. C'est un amer partageur de biens, Arès, qui vient d'accomplir la malédiction paternelle. Ah, malheureux. Chacun d'eux a eu sa part des maux envoyés par Zeus. Ils auront sous leur corps les vastes domaines de la terre. Yo! Demeure fleurie d'innombrables douleurs. Les imprécations victorieuses ont poussé leurs cris terribles, chassant toute une race devant elles. Le trophée de l'erreur est dressé à la porte où ils s'affrontaient. Et le démon, les ayant domptés, se repose. Frappé, tu as frappé. Tu as tué et tu as été tué. Tu as tué par la lance. Tu as été tué par la lance. Malheureux. Malheureux. Alléluia. Allez, le gémissement. Tu es mort après avoir tué. Mon esprit est égaré de douleur. En moi, mon cœur gémit. Oh, que tu es ta plainte. Et toi, malheureux entre tous, Tu as péri par un frère. Tu as tué un frère. chose lamentable à dire, chose lamentable à voir. Ô moire, lamentable dispensatrice des douleurs terribles, ombre vénérable d'Oedipus, noire Irénie, certes, tu es toute puissante. Oh, malheur horrible à voir. Je le vois ainsi revenant d'exil. En vain, il a tué. De retour, il a perdu la vie. Oui, il l'a perdu. Et il a privé son frère de la vie. Triste à dire, triste à voir. Ô moire, lamentable dispensatrice des douleurs terribles, ombre vénérable d'Oedipus, noire Irénie, certes, tu es toute puissante. Toi, tu la connais pour l'avoir épousée. Toi, sans tarder, tu l'as rencontré quand tu revins dans la ville. Armé de la lance contre lui. Chose lamentable à dire, Lamentable à voir. Yo, malheur, Yo,
cette demeure et cette terre. Yo, et pour moi plus encore. Yo, roi de douleur et de plainte. Yo, le plus malheureux et le plus insensé de tous les hommes. Yo, où les ensevelir? Yo, au lieu le plus honorable. Yo, leur misère sera réunie à leur père. Ça va.